tears to my grave, 'cause you are the only one, 'cause you are the only one. Jadi pemasangannya seperti ini guys. Dalam memasang kamera action ini kebetulan saya pakai Xiaomi J2 4K ya, dengan 20 megapiksel. Kenapa saya pakai kamera ini? Karena bagian pelindung lensanya itu kalau ditaruh di ruji Murai itu kurang lebih pas guys, jadi mudah untuk settingnya di sangkar. Baiklah, kita langsung ke lapangan aja guys untuk uji coba dengan Murai batu lepas trotol usia sekitar 9 bulan. Langsung kita mainkan di event berang bintang BnR Kraksaan ya. Biasanya dia akan membantu tapi yang penting untuk burung lepas trotol ini kelihatan patternnya itu setelah madung pertama dia udah siap sekarang di event-event selanjutnya. Mari kita simak, semoga bermanfaat. Terima kasih. Ayo guys, yuk, juri sudah bekerja. Juri sudah bekerja. Terima kasih. Selamat dan sukses di kelas Berbeda ya, juara 3 52 ya. Sebagai juara 3 52 40 33 14 terjadi tos. Untuk memberikan juara 4 5 dan 6. Baik, untuk selanjutnya segera merapat Cipul. Like this was forever. Can I take you